No sari kaham, karon 2:45 wngwi tongkha, sari kaham ni hinwi. Tini TEF bai je felicitation program organize khaijakha, tini Nowai Auditorium Hall o. Tinini o borom rimung pandani achukphang okra, TEF Central Committee ni Vice Chairman, tinini o naithotok tei tongthotok pandao phai manjakjak chini Tipra Mothani Honorable President Sir Bijoy Kumar Hrangkhawl, teibo tongo chwng bai Leader of Opposition, chini borom gwnang Animesh Debbarma, and all respected MLAs, MDCs, TWF, tei oro phai manjakjak joto kormochari hai khe bo sebok khlainai adong adong juksong, norokno jotono khakchangma tei hamjakmung yapharo. Tini chwngno o jaga o felicitation hai khe borom rimani bagwi. Ani swkang kok sanai rok jotono chaitok kha je TEF bahai khe chubakha. Ang bo omono sanai, ani Simna constituency ni joto TEF no chubamani bagwino tini chwng MLA wngwi bachawi assembly o kok sawi mankha. Sudu Simna ni simi ya sara Tripura ni joto TEF khlainai adong adong juksongno belai belai kheno hambai, nongni phan, nongni hamjakmung bubagrano rimani bagwi. Chwngbo nongni phanno tini chini je oro 13 jon MLA chwng assembly o bo nongni phan ni bagwi sogwima bai chini phanno bo chwng ah jaga phunugwi tongo. Phainai salrogo teibo chini Tiprasa dophani bagwi chwng bwswkango nongni chubachu bai tei sara Tripura ni joto sebok khlainai rokno ang paithago omono koinani muchungo. Chwng joto unite khe ma tongnai, thansa ma tongnai, kwbangma samung khlaithani kwbangma kebengmung phaiwi mano, hai phano chwng positive dige uansugwi jotono jate ego problem keboni thani ta tongthung, abo chwng ang specially, ang personally jotono request khlainani muchungo. Phaidi chwng dophani bagwi samung khlainani bagwi se tini kormochari bodol bo, TEF bo, bubagrani dagimung bai snamjago. O jagao kebo khoroksa bai tei khoroksa kwthalaiya ta wngthung, abo chwng Bhogoban Ishwarno joto chwng prayer khlainai. Tei phainai salo nongni phan manwi je chwng assembly o thangwi sogwikha, assembly o chini teibo khorang kwrak bai chini dophano phiyoknani bagwi chwng bwswkangni salo chwng kok tisanai assembly o. Gamsung situng jotono no paiphlaiya hambai mario, tinini o naithotok program khaiyakhe chwngno ringwi tubumani bagwi organizer rokno belai belai kheno hambai. Bubagra ayuk lokthung, TEF ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha daktino phiyokjakthung, jotono hambai, khulumbai.